De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv dan aktyalite sportif lokal. Mon konmans avek foutbol. Ozordi ti'n sipoze annan de match ki'n zwe, me zis enn ki'n terminen. Match Premier League ant Bel Air ek St Michel in bezwen arete dan 23e minit, sa akoz en koupir kouran. Sa letan sete Bel Air ki ti devan, zot ti pe bat St Michel 2 gol lo 0. Tandis ki dan League One, Mavericks i ganny son match 4-0 kont Mont Fleuri. Aksyon foutbol pou kontinyen demen avek trwa match ki'n progranmen. Dabor dan Premier League, 4 er dan Stad Amitié Praslin, Côte d'Or pou zwe kont Revengers, tandis ki 6 er edmi lo Stad Linite, Foresters pou fas kont St Louis. Demen pou osi annan kontinyasyon match League One ant Au Cap ek West Boys. Sa match pou zwe Stad Popiler apartir 6 er edmi. Ou a rapel ki sa match ki ti'n progranmen pour le 21 Zanvye ti arete apre premye lanmwatye akoz move tan. Sa letan skor ti 3-0 an faver West Boys e federasyon in les nou konpran ki sa match demen pou kontinyen apartir dezyenm lanmwatye. Nou al dan volleyball aprezan, dan match dezyenm divizyon ase sere ki ti fors zwe pour al dan kat sets, lekip Waves Sisters i bat Anse aux Pins Ladies 3 set lo 1. Mon propoz ou bann pwen for sa match atraver sa reportaz Hashim Chang-Pentive. En match ki Airwave Sisters dan roz ti montre zot lentansyon pran en viktwar boner apre servis Stefania Delory. Lot kote, boul i byen ganny anmase, me zwe ti fasil pour zot oponan e Marisa Sanders i met boul dan lespas vid. Airwave Sisters ankor lo servis ek 3 pwen lavantaz pour zot. Ankor en zwe fasil pour Airwave Sisters ki reponn ek lafors. Resepsyon Anse aux Pins byen kalib, me zot latak i fini dan blok. Airwave Sisters osi ti annan en defayans, par ler la resepsyon i fel zot. Kot apre ki Airwaves i byen konmans set, Anse aux Pins i pas devan 20 lo 17. E la ti sa moman ki zot ti pou bezwen redrese, lager pli for akoz Anse aux Pins in montre ki zot osi kapab Airwaves. Me pour fini sa set, Airwaves i met en pe plis zefor, met anba kontrol 26-24. Lot set ti pou osi byen enportan parski dan sa rankont la, en lekip ti pou pe mazin agrandi lekar e lot lekip ti pe vin ek lespri pour met match egal. Ankor en lot set ki zwe ti reste deryer zepol kanmarad avek sirtou serten zwe mank konsantrasyon lapar toulede lekip lo kort, sirtou avek bann desizyon final ki pa ti pe tro kadre. An alan dan match, skor ti pres, menm kot apre de trwa tan mor, skor ti pe lir 17-14 pour lekip Anse aux Pins Ladies. Lo kort ankor, lespri Jessica Waro pa mal, me Haifa Kassim i zwe boul dan net, Airwaves i ganny lelan. E la lo sa servis, Airwave Sisters i touy sa set en pe pli fasil ki premye set, 25-19. Trwazyenm set, Pellissier i set, Sanders i fini ankor dan milye kort, Anse aux Pins ti mank konsantrasyon ek kominikasyon dan sa resepsyon la. Me lekip Anse aux Pins i reponn, Kendra Antay i montre osi ki lekip Airwaves i annan sa menm problenm pour anmas boul. E la kekfwa lafatig, me pour anmas boul lo kort, toulede lekip lo kort ti annan sa menm mankman, ki ti en repetisyon, e sa menm problenm ti fors bann lantrener pran en tan mor pour dres zwe. An retournan lo kort, apepre 5 minit zwe, latak Monica Jean ti get fasil, me sa lekip dan roz ti ganny en paket difikilte pour met boul anba kontrol. Ankor la, lafot resepsyon, e sa menm problenm i kontinyen. Servis Alexandra Chang-Pentive la i permet Anse aux Pins anvoy match dan en lot set, skor 26-24 pour Anse aux Pins Ladies. Katriyenm set la ti enn desisiv, Airwave Sisters i konmans for. Anse aux Pins ek larepons, Antay i anmase, Kassim i met lo Chang-Pentive e li i fer konte. Boul zwe Anse aux Pins, Jacqueline Souris fini deor pour vin 11-9 dan faver Airwaves. Match i kontinyen, e la nou pe koz pli an avan dan match, skor la ti'n kit Anse Aux Pins, e avek en pe amelyorasyon lo kort, sirtou lo kote resepsyon, gou ti evidan ek lezye, e dousman dousman konfidans sa lekip Airwave Sisters pran kontrol. E la servis Manuela Savy i asir viktwar son lekip, 25-16, 3 set lo 1, Airwave Sisters i bat Anse Aux Pins Ladies. Mon apre marmay in antre dan sa game boner, kot nou'n kapab ranport sa de premye set. E nou bann marmay in pran sa trwazyenm set tro konfidan. Letan ki zot in ranporte 2 set 0, e nou oponan in pran lavantaz e in bat nou, e nou'n regroupe kot ou war ki rezilta ozordi in li pour li menm pour 3 lo set lo 1. Plan ki nou ti annan pour sa match, i pa'n mars parey. Nou'n tro konfidan lo sa tim, nou'n fer bann fot endividyel ki ozordi in fer nou perdi sa game. So, nou premye lo latab, nou pou reget klasman la mannyer i ete, nou a vin tou pour nou next match, nou fer sir ki nou pa repet menm fot, al travay lo nou bann fot. Me nou pa ti ekspekte nou pou perdi sa game, so 3 lo 1, nou ase kontan avek sa rezilta. E sa wikenn, aksyon volleyball pou kontinyen. Lo kote demen, pou annan trwa match, e tou le trwa i pour bann lekip dezyenm divizyon. 5 er edmi dan match fanm, pou annan batay ant le de zenn lekip Espoir, kot la A pou zwe kont B, sa pou zwe lo kort A, Palais des Sports. Zis apre sa, 7 er touzour lo kort A, pou annan match zonm ant Island Boys ek Outsiders. E menm ler lo kort B, Island Girls pou rankontre Takamaka Girls. Byen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi byen pour swiv.